Goeiedag, goeiedag. Even snel dape. Tapu. Odi, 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 mensen. Ya mensen, odi, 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 odi. Goeiedag, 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 goeiedag. Mensen. Ya mensen, odi, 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 odi. Ini a nen fu a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman. Kabra fu kabra, profeti fu profeti, mi e bari odi gi ala sma san de a lontu, lespeki, grani nanga sakafasi. Disi na program Akomfo na wi sani. En wij komen rechtstreeks na un kabra doro vanuit New Jersey, mensen. So, dus in New Jersey, mensen. Ya mensen, mi e bari ala sma san de a lontu, odi, odi, èn mi wani kondoleer misrefi anga a verlies fu mi omu Haris Vien, laatste brada ini a famiri Vien fu mi pasa. Lasi en libi freida, mensen, lasi en libi. A Nana Tata kari en kon oso baka, mensen, dan a gwe, mensen, mi e kondoleer ala sma, ala famiri tu. Èn misrefi, mensen, odi, odi, mensen. A so mi e kondoleer ala sma san lasi den lobiwan in de afgelopen dagen tu, lespeki nanga grani. Èn mi e feliciteer ala sma san ben abi friyari oso tu, èn sisa Nesta ben friyari tu, èn mi e feliciteer en dyaso tapu a radiostation anga a friyari oso. Mensen, anga a friyari dei. Ala den sma san abi den lobiwan na oso of na at'oso san e siki, mi e winsi alamala un kon baka ete gi lobiwan baka, mensen. Èn so mi e bari ala sma na ini Koroni, Nickerie, Saramacca, Para, Brokopondo, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Dritabiki, èn Srisanti. Mi e bari un alamala odi, anga den wan san mi no kari, kari, odi, odi, anga ala sma san de abra watra na Europa, na ini Europa, Holland, Rotterdam, Frankrijk, Paris, Engeland. Mi e bari un alamala wan bigi odi, den san mi no kari, Zwolle, Lelystad, Hilversum, Groningen, Wageningen. Ala den wenga, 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 mensen. Odi, odi, mensen. Èn mi e taki a Nana Tata grantangi fu a gi mi a krakti fu kon sidon tide, èn gi a program Akomfo na wi sani. Èn mi e taki un alamala san de dape, èn tune up tapu Radio Akomfo, anga tapu YouTube, anga tapu Facebook. Mi e bari un alamala wan switi kon ini a program Akomfo na wi sani, mensen. Tide wi o taki abra santa fu a pupu obia. So a brada aksi, wi taki abra a tori dati. Maar mensen, un sabi wan sani, wi a konfo sma. Èn te wi a konfo sma, dan wi e bribi soso tapu den konfo fu wi. Èn dati na a moro belangrijk sani. A belangrijk sani, yu mus bribi tapu yusrefi. Yu no bribi tapu noti moro. Yu bribi tapu yu anga konfo anga Nana Tata. Want te yu no e bribi tapu den, dan yu abi wan problem. Brada Leroy tapu YouTube, Ivan tapu YouTube, Wilfred tapu YouTube, Jen tapu YouTube. Un alamala dape, odi, odi, lespeki, grani, èn mi howpu YouTube e wroko bun tide, mensen. A so problem wi ben abi anga a YouTube, wi si set a program, wan lo, maar mi e bari odi, den wan tapu Facebook, alamala dape, odi, odi. Lilian, Miriam, Melan, odi, odi. Lespeki, grani, Eva, Sherry, odi, odi. Sonia, odi, odi. Carol, odi, odi. Raoul, Rico, odi, odi. Ricardo, Shirley, odi, odi. Stanley, odi, odi. En Anna, en Carol, en Raoul, en Mister Brada, odi, odi, brada. Odi, odi, alamala. Odi, odi, brada. Lespeki, grani. Basi. Mensen. Ya, brada Ricardo, odi, odi, tena. Yo, mi sa, odi, odi, brada. Mi e bari un alamala odi tapu a dei disi, tapu a moi dei tide. Tana dei tide, kon luku baka. 29 september, mensen, mensen, a tiki e gwe. Mi o taigi un wan sani. Efu un wani wan sani, esi, esi. Un no wakti, un no sidon, mensen. Èn ini a konfo sani, mensen, solanga yu sabi san e go om anga yu, du en esi esi. Omdat san ede, konfo abi ten, yere. Son sma prakseri konfo no abi ten. Son konfo abi ten. A no trobi o langa, konfo altijd abi ten, èn konfo e wakti, brada. Ma na yu sa musu kruderi nanga den konfo. Want efu yu no e kruteri mensen, efu yu sidon taki ai, of kon taki yu a wan pupu gado toch, dan yu e sidon, ma dan yu e siki, of wan pikin e siki ma yu e sidon, of yu no, yu de radeloos. Yu e taki, mi, yu e fali, yu e taki, mijn God. Yu e taki, nana tata, taki yu a pupu gado, taki mi ingi. Luku mi pikin e siki, san mi abi fu du? Sori mi wan sani san mi abi fu du. Meki mi du. Dan mi o taigi wan sani. Kan de sonten, sonten, son sma e taigi taki konfo na a wan sani san yu kan du kaba na ede of wat. Ma mi o taigi wan sani, konfo a no abi na ede. Na a gedachte san e kon ini yu ede, na dati a konfo. Te yu denki wan sani, a no yu denki, na a konfo e denki. Èn dan yu musu go du san a konfo. No prakseri a na wan law sani. Nee, a no wan law sani. Dati na law san kai ede. Sonten, sonten e kon srefi wan law sani ba. Efu yu aksi fu wan sani, mensen, dan yu mu sabi a no wan law. Omdat san ede, toch, sonten yu o snapu, hè, dan yu o luku, ma dan yu o snapu luku, èn dan yu tan stil fu wan tijdje, ma a tijdje san yu tan stil, wan sani naki yu ede, bam, wan sani taki nanga yu. Ma dan te yu kisi srefi na seconde, want a sani e tan ini seconde, mensen. Seconde, ala sani e tan so, pum. Dan te yu kisi srefi, dan yu taki, san mi si, san mi yere, of san mi smeri. Ma dan yu sabi precies san yu smeri èn san yu yere. Èn te yu si, omdat san ede, luku, wi e denki dati den e taki toeval. Toeval no de. Ala sani abi wan sani altijd de san extra. San de ini yu, èn san yu si, san yu yere, san yu taki. Altijd. No wan toeval no de. Want te yu man kruteri nanga yu konfo, no? Èn te yu e bribi tapu yusrefi, yu konfo nanga, dan yu mus sabi, a bribi fu dati mus de 100%. Want efu a bribi no de 100%, dan yu o de a deketeke. Yu o prakseri sonten mi du dati of sonten mi no mus du. Èn dape yu o si a bigi problema e kon. Want efu wan konfo wani tyari wan boskopu gi yu, a konfo o luku altijd taki, wakti, mi tyari boskopu gi a man of a uman. Kande baka wan yari o kon baka. Omdat san ede mi e taki a sani. Meeste sani san e pasa, luku, konfo de na yu vanaf yu geboren, konfo de na yu. Èn konfo e tyari boskopu fu yu vanaf yu geboren, konfo e tyari boskopu. Meeste sani, efu yu go na moi, efu yu man denki, wan mi, wan lo sani fu pusu mi na sani. Ma bepaalde sani, mi e so onthoud te a kon ini tapu konfo. Wan mi sabi wan dei mi snapu, toch? Dan mi taki mi o go na ati fu a grontapu, na ati fu a grontapu, a ben. Nou, in werkelijkheid, voilà, dati mi ben denki ini mi ede. Yu ferstan? Èn someni sani san ini konfo sani, heel lang geleden, taki, wi kan kari baka taki, dan yu e denki taki, na daarom dati, daarom, te wan iti kon fesi wan obia, noiti yu no mus taki, mi no denki a no so, no, mi no man. Mi altijd e taki, mi no man memre. Dan altijd te yu yere, yu go baka denki taki, altijd yere, dan taki taki. Èn dan yu go denki go a precies san. Èn dati mi wani gi unu kon tide, tapu a dei disi. Omdat san ede, unu e fergiti sonten, sonten, san e psa ini a verleden, ma den no wani go kari a verleden kon, den abi fu kari a verleden kon. Omdat a verleden abi sani san o pasa nanga san e psa tide. Dus daarom yu mus altijd yu mus hori srefi taki a verleden a wan belangrijk pisi, a no ala verleden, ma a verleden, son verleden e kon belangrijk. Daarom yu si taki furu sani san wi abi fu du ini a verleden e kon baka na unu, fa un mus go doro nanga un libi. Omdat san ede, na den seti a bigi vordering, toch, san pasa èn san un mus du fu libi, fu libi ini a grontapu. Èn a grontapu disi na wan moi grontapu. A no ogri. psa tide. Wala, wala. Brada sisa, dan tide wi o taki abra Kantasi obia anga Apuku. Want a brada aksi mi fu taki abra Apuku, Kantasi Apuku. Ma mi no sabi efu a brada e bedoel wan den waka, yu sabi te den e taki Kantasi Apuku of Piai Kantasi of yu e yere Gun Ingi. Toch? Leki a Gun Ingi, a Gun Ingi na wan ingi san e waka sama nanga wan fodu. A Kantasi Apuku, yu no si en noiti, maar sonten, sonten konfo nanga konfo e waka nanga densrefi. Te yu taki srefi, mati, dan mati. Sei anga sei. Na so. A no baka. Sei anga sei. Te den e taki Kantasi obia. Of, no, Kantasi Apuku. Of Piai Kantasi. Dan na sani. Luku, Apuku, moro furu. Den konfo dati moro furu, den wan e snapu. A Kantasi moro furu de. A Kromanti na sen. Yu no si furu taki yu o si wan Kantasi Apuku. Omdati a Kantasi na wan obia, na wan basi fu ensrefi, Apuku na wan obia, na wan basi fu ensrefi. Den taki, te mi e taki, san mi e taki, mi e taki abra obia. Mi e taki anga, mi e taki abra den Kantasi, ya, den bambu, den, san mi e taki, a obia. Omdat meeste geval, san yu psa mensen, a Kantasi obia toch, yu abi dri sortu Kantasi. Toch? Yu abi a wan san e waka nanga a sei. Yu abi a wan san de a postu. Èn yu abi a wan san de, ma dan a bow, ma a de leki wan mira oso of fa den e kari en, wan udu oso. Ma un no denki taki den dri de a verschillende. A wan san anga na a leyanti, yere so mi e taki na moro otro ala. A wan dati, un sabi sonten, sonten efu yu de a busi, a man dati e froiti. A froiti fu en de helemaal tra fasi. Dan leki fa wan leki fa e froiti, leki fa a tyiman e froiti. Daarom sonten, sonten yu de a busi, yere wan froiti, yu no sabi san na froiti. Waka gwe fara fu pe yu yere e froiti. Yere yu mopo dape, yu go a dati, yu go a dati. Omdati wan Kantasi, efu yu kon miti anga en ini a busi, dan yu kan kisi problema. En meeste geval, sma taigi taki, sma o taigi, wan skowru yu altijd taki, no go a dati ini a busi bika wan Kantasi dape. Wan oso fu en dape, no go dape. Omdati sma sabi pe son Kantasi de. Ma den tu sabi, o, o fasi. Dan wi e go na obia. Wan Kantasi obia, mi a wan Kantasi obia baala. Ene na titi. Wan Kantasi obia a wan konfo san a moeilijk fu sreka, mi no te mi e taki moeilijk, maar efu yu go a wan sma dan yu sabi yu e bala yu ede, yu kisi wan Kantasi obia e kisi yu. Dan yu mus sabi, yu no kan waka kon a wan obiaman san no abi wan Kantasi. A no abi fu de wan Kantasi obia san no abi wan Kantasi. Omdat sanede, na a sma dati no man seti a obia dati. Èn a obia dati, te yu waka kon, dan a no sreka ete, dan a e kon wan fasi. Te yu yere a tongo fu wan Kantasi obia, dan yu o prakseri na Kromanti, na Ingi, na Luangu. Omdati na a tongo fu en moksi. Nanga ala den tongo. Te yu e taki soso, yu si e taki yu na wan Ingi, a no Kromanti, a no Ingi tongo. So mi e taki a Kromanti, ma a no Kromanti. A no Kromanti. Disi na yu taki sani, omdat sanede, te yu taki, sonten, sonten, yu o yere a kumanditi, yu o yere a buku ini ete. Ma a ná a tongo dati. Na wan kata. Yu no sabi sortu tongo fa den kari en, ma na wan kata. A wan moksi, a moksi. Te mi e taki, na tongo dati mi sabi. Na tongo dati mi e taki. Yu ferstan? Èn mi e taki en lala. Mi no e aka aka. Anyway, a no tapu mi kaba. Anyway, a obia dati, sonten, sonten, te, leki fa mi taki, te yu bari kon, sma o prakseri na wan kromanti dati. Te den no sabi srefsrefi. Dan te yu kan poti soleti, dan den man wasi wan watra, want den man e prakseri na kromanti den wasi dape. Dan te den man wasi so, dan den man stop, dan den man taki, ei, wi o stop a wroko even, wan sani de of den man no man si taki a sani. Dan den man o taigi yu kande wan law. Yu sabi, ferstan. Ma dan te yu gwe baka oso, èn mi seefi fa mi o taigi wan Kantasi obia, o taigi altijd, èn o sori altijd san yu musu wroko srefi. Ini konfo, ini obia, kon poti so. Ini obia, o taigi a ten san a wasi srefi. O kon na yu, o tyari na boskopu, èn solanga yu no kisi a sreka, o kon. Kon taki tide yu go a wan obia kampu, toch. A sma wroko gi yu, yu kon, yu denki fasi, yu de kaba, yu sreka ala sani. Yu go a oso. A mama sen boskopu san yu kisi, dati yu go a go sreka. Na sen boskopu yu kisi, ma dati yu go a, a man o sori yu precies pe yu waka go. O sori yu precies pe yu waka go. Go teki sreka. Èn a Kantasi obia, mensen. A wasi fu a man dati, èn e wasi tapu talasi. No. A man dati na tapu, na kraka. A prabu. Oké. Un sabi, obia, fosi yu go seti na Kantasi obia disi, yu abi fu go teki den wan san ben de bifo, kon poti, kon si ete a weiti a kabra. Yu abi fu go suku na kabra. Yu abi fu go teki na bakru anga kabra. Ya, yu no du dati, a wroko si. A Kantasi, toch, a tyuku. Sonten sonten a kan waka kon, ma sonten sonten a no waka. Want a man dati, a e teri den wan san ben de bifo, a e teri a kabra, want a e wroko nanga kabra. A kabra musu de ini a, a kabra altijd ini en. Nanga bakru, altijd. A no a musu, a no a sani, a no wan sani. A kabra de, a bakru de. Dan, te yu de go teki den tu man disi, dan obia waka kon. Te a obia waka kon, dat betekent driekwart fu yu wroko kaba. Want a obia na belangrijk wan, na tweede belangrijk sani san mus du. Èn te a man dati waka kon, a man sori taki mi na a Kantasi obia, toch? Dan, dape, te a e kon baka, dati, dati duru a pisi tori dati, te a man waka kon, a man taki en na so, a man kisi en watra. Dan, te a e psa dape no, dan dape yu o si san anga san mus du. Anga a no en wan, dan ala den bakaman. Efu a wan busi, efu a wan tangi yu abi fu poti, efu a so, dape yu o si ala. A man o kon sori, a man o kon taki en tongo, èn dape, te a yuru doro, te a man e taki en tongo, dape yu o taigi a man taki, a drai. Want mi o taigi unu, ini wan obia man taki Kriyoro. Want efu en ati e taki Kriyoro, want leki fa yu de leki ati. Fa yu kan leri en tongo, ma en no man leri ati Kriyoro. Daarom te sreka e sreka, mofo abi fu meki san obia doro. Zodra obia bari kon, toch? Zodra obia bari kon, a kon taki, dan A man, a obiasama e sabi fa a de, e taigi taki luku. Yu kon, yu a basi, yu a obia. Te yu o du wroko gi sama, dan a sama san yu si, a so o taki yu. Efu un no meki un wroko pori, no wan abi no wan tolk, no wan sma fu kon taki. Dan yu e aksi a konfo, a no trobi sortu obia nen, fa kande wan Apuku, wan Kromanti, yu e bigin den taki, a krin wroko. Meki den sama san yu e kan ferstan. Èn den sma san de a lontu kan ferstan san yu e taki. Dan dape yu o si a konfo, a basi o drai, o bigin taki. Sonten, sonten, toch? Te wan wroko e sa, toch? Dan wan kromanti bari kon. Dan kande a kromanti no e taki kriyoro toch. Want a kromanti a no basi. Ma a bari kon. Dan un taki en toch. Yu leki alikiman ferstan. Ma te a kon bari kon, dan a bari e taki nanga wan tra kromanti. Yu e ferstan ala sani. Ma den sma na lontu no e ferstan. Dan san yu du? Yu kan du a ini tra, yu musu drai even, dan yu e ferstan. Dati betekent, a kromanti e saka even, na basi e kon, e taki nanga den sma ini a tongo. Dati na wan sabi fa yu sreka èn fa yu e wroko nanga yu obia. Yu ferstan? Want te a obia de na yu ede, toch, yu e taki kriyoro. Dan wan kromanti kon. A yu e taki nanga obia, taki obia. Meki a kromanti saka, dan we, wan overeenkomst e de fa a sani e waka. Ma na yu e kon, yu e bepaal, yu e sori fa a sani e go. Dus daarom a wan fu de nanga yusrefi nanga den konfo. Bun, un mus man ferstan unsrefi. Want anders, yu no man wroko nanga den nanga obia. A kan taki obia mensen, toch? Son mi prakseri taki mi no sabi. Sonten, sonten yesi, te yu o sreka, na wan bigi sani, na wan langa sani, wan langa, langa sani o teki omeni dei, 20 dei, 30 dei. Sreka wan obia, sonten, sonten a kan teki wan wiki. Èn moro furu te obia de, obia altijd sreka na a fasi kba. San yu leki obiasma e go du? Yu o sori a man taki fa a sani de, sortu obia nen, fa so wan sani, fa a mu du so wan tu sani. Èn teki watra, èn gi en furu fu en sabi a du bifo. Want a obia srefi e waka nanga ala en sani. Ma en ati san a ben abi na fesi, den sani fu en de na pe fa a de. Dus na en san den sma du nanga den sani. Dan te a e waka kai yu, na yu sani yu poti en. Ma na den sem sani. Tenzij na obia dati a goro fu en kenki, no? Dan moro furu na obia a goro, sonten, sonten den kenki, sonten na kabra kan den kenki. Èn kande kromanti kenki kande. Ma moro furu kenki no de, a ini a kenki na wan kabra nanga baka. Un ferstan? Omdati, leki fa mi taki, na obia e tan moro furu leki fa a de. A no taki tide, a obia bari tide na yu tapu, dan yu go piki, piki, piki a obia. Ala den, leki fa mi de ya, te a kan taki obia te a buba disi no de moro. Mi yu o kan go a sabana. Ala den konfo e go a boso. A kabra e go a sabana. A profe e go a ini presi. Ala den konfo e go a den boso. No wan no e go taki o abra gabi chief of abra gabi, no, a sani dati no e psa. No e psa srefsrefi. Konfo no e abra. A enige sani san e abra na sweri san sama kon teki, san sama e abra. Ma obia san na so san e kon, no e abra. No wan konfo no e abra. Efu yu mma ben kisi wan kantasi, no prakseri a kantasi daai yu. No, is onmogelijk, a no daai yu. Want meeste geval, un sabi, na a tata e bepaal pe a e go. A no wi, winsi omeni yu e feti fu wan, yu no kisi en. A enige sani san yu kan feti kande, a wan bakru san famiri go teki. Èn tu, winsi yu e feti en, a no daai yu, a no kai yu. Want a o si san yu e suku fu du nanga en, a no wani. Dan a no trobi san yu du, efu yu broko omeni sani, efu yu kiri omeni sani fu kon abi en na a bakru, of abi wan kromanti, of abi wan fuku, na fu soso yu du en. Èn na ten san yu go du dati, yu o gi yusrefi mankeri, èn yu o poti en tapu den pikin fu yu san e kon. Verstaan? Daarom mensen, na kantasi obia toch, no e abi furu sani san a doro fu sreka. So, yu o prakseri, wan lo sani, wan lo wasi, ken mensen. Wasi. Elke sani mensen. Wasi na moro furu, na te a kon, na te a konfo waka kon. Luku mensen. Te wan kabra waka kon, yu no e wasi a kabra, yu no e wasi a bakru. No. Te a basi, te a kantasi kon, a obia doro, a basi kon, a bari heo, a du en sani, a taki en tongo, a meki sori suma na en, fa a de, fa a baka de, ala sortu sani de, fa a tranga, ala sani, a basi kon fu en bari. Meeste konfo seri den bakru, a sori taki fa den tranga, fa den so, fa den de so, fa den de. Alamala e kon, ala sani den taki, den sani den taki. Mi tranga, nana tata sreka mi, na tru. Mi de so, mi de so, mi de so, mi ala sortu sani. Ala konfo, te den bari, na den sani den taki. Fa den man waka, fa a lon fu den de. Dati den taki. Zodra den bari kon, dati den taki. Den eerste tu woorden na dati den ben taki. Verstaan? Ya, wan kantasi obia. Na kantasi moro furu. Na wan dei a man e wasi. A no taki heri dei. Sonten na wan prapi nomo a man e wasi. Dan a man de fu en kaba. A man de, omdat na so un mus fusutan wan obia, na trobi fu wan kanda. A man de na en fa. Dan san e kon later? Dan a man o teki en wasi, toch? A no taki na 10 dei wasi of 20 dei wasi e wasi. Of na omeni 30 krabasi prapi e wasi. Nee. Daarom un sabi, mi o taigi un, daarom un sabi. Den sma e taigi taki yu mus wasi omeni dei langa, yu mus aksi den sma efu na law den law, of wan sani no de na den bun, na den ede. Want san mi e taigi un dyaso. San na wan watra? Fa yu e wasi wan watra? Omeni watra yu e wasi? Omeni watra wan konfo wani? A no trobi omeni konfo yu abi. Ma mi dyaso, mi lai konfo. Mi sabi omeni konfo mi abi. Mi go teri, dan mi kan taki. Ma mi abi konfo. Ma mensen, un sabi, toch, eerlijk gezegd. Te yu go na wan tenki, no meki sma law yu nanga watra. Yere wan sani, wan watra mi wasi mi konfo. Dati a singi de toch, wan watra mi wasi mi konfo, wan watra mi wasi mi konfo. Mensen, un pina, mensen, mi no taki so ya. Ma mi o taigi un, toch, eerlijk. Wan watra, na den dri leisi of fo leisi of feifi leisi yu e wasi a watra. Wan kantasi obia. Baka dati, dan yu now e go disi fu den tra konfo san wani kon. Èn sonten, sonten, kande a ten san yu de na ini, na obia tenki, kande fo konfo no mus, of feifi konfo, kande sonten dri. Daarom. Èn te yu de, toch? Dati na moi fu, toch? Te yu de na tenki, na obia kampu, dan obia fu yusrefi e taigi yu taki luku, a wroko disi kaba, yu wani go, yu wani go, yu kan du ala sani. A obia o sori taki, ei, Un kan gwe, un kan gwe. Omdat zeiden mensen, na obiasama no e sreka yu helemaal, no e poti yu na pasi helemaal. Yu no kaba. Yu no kaba. No. Daarom mensen, yu no mu wasi omeni dei langa na wan kampu. Na zomaar yu e wasi. Na zomaar watra o trowe na yu tapu. Zomaar. So den sortu ten den man e du en. Ala a geld. Ma un taigi san dati na so, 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 so a man. Èn un sabi wan sani, unu san abi obia, no? Dati na sreka, so den sortu ten yu kan sreka yusrefi. Ma altijd yu mus abi wan baka. San kan, wan sma san kan stai, wan obia san kan stai yu bij. Omdat so a eerste ten san obia soliti, a obia no abi sreka fanowdu, a obia de ba, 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 de kaba. En yu no kon pa den sani. Leki na Apuku obia. Dati a wan obia san de, no? Fu a man dati, a man, mi no taki a man de bijna leki na kasa. Ma a man dati, a moro fuferi konfo na en. Omdat saide, a man dati altijd o waka kon èn o test yu. Dati na wan Apuku obia. O poti tapu wan test, omdat saide, a man dati no wani taki yu trowe watra na en tapu en ede. Noti, noti. Èn o du ala fasi dati yu no trowe watra na en tapu. Efu yu no abi wan Apuku sma. Efu yu no doro a fasi fu a de. Den taki yu no doro a fasi fu a de, efu yu no wan obia. Yu no kan sreka wan. Yu no man, o no meki yu du en srefsrefi. Èn leki so a de na wan bakru. Efu yu no abi wan bakru tapu yu koko, yu no man poti na bakru na en fasi. Verstaan? Yu no man taki nanga en. Omdat saide, den konfo no wani taki te watra e trowe, dan wan, den fa mi o taki, wan Apuku o wasi wan Kromanti. Fa yu o wasi wan, efu yu e wasi a Kromanti toch, dan yu a Apuku toch. Dan yu teki krabasi. Dan yu trowe tapu a Apuku toch. Dan Apuku bari kon. Apuku bari, ho, ho, ho. Ya. No, Apuku bari, nko to ma uku tani yada. Ni kete ke wa tu shama wa yada. Ni wa ku shana wo. Dan yu a Kromanti toch. Dan yu wasi a sma, a Apuku gado bari. Fa Kromanti o taki nanga Apuku gado? Èn dan a sma no abi wan Apuku tapu en ede. Fa? Don psa dape. A pisi sani san so dape, san so dape. Apuku o saka. Of sonten, sonten dan yu si Apuku softu. Softu, softu. A kande efu a sani sa kon meti nanga a siki, a sma dati. Dan yu kan si sonten a sma bigin krei. Dan a krei. Omdati a sani dati no kan sa. Verstaan? Dan te sma e wasi, wasi, sma e wasi. Yu mus sabi taki no fasi sani san yu no abi. No go prei kantasi obia. Den go suku wan sma. Dan e bari. Want na mama problem yu e suku fu yusrefi, èn na mama problem yu e poti a libisama. Te yu no man du wan wroko, just taki yu no man du wan wroko. No go feti, no go feti. Winsi omeni moni si na yu kesi. Want dan yu no e tyari sma, no, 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 no. Dan yu no e go poti syen gi yusrefi. Bibesi. Omdati den sani dati na mama moeilijk sani. Verstaan? Mama moeilijk sani. Omdati sanede, a no abi no wan waarde fu du so wan sani san yu sabi taki yu sabi ini ede, mi no man du a wroko. A wroko mi no man du, a no fu mi. Daarom wan obia, wan kantasi obia, mensen, na wan obia san abi moro fu, kon taki, 90% ala den konfo e bari. 90%. Na konfo e taki ala tongo. Te mi e taki ala tongo, na ala konfo kan waka kon. Yu kan kon wan Luwan go na en fesi, kon taki. Yu kan kon anga Komansi, kon taki. Yu kan kon anga iniwan tongo, kon taki. Verstaan? Want na so na wan kantasi obia. En yu e meki fowtu, dati a. Maar yu abi sabi, sonten, sonten, son obia abi sabi san sabi. Verstaan? Omdati ini a gro fu wan konfo, wan obia, nana tata ini a ten, e seni makti go moro makti. Mi, na so mi kon gro, kon abi moro makti san mi ben abi, mi ben wroko fo yari verleden. Pas fa mi e wroko te now, mi abi moro makti san mi ben abi. Want altijd, efu yu na wan obia, yu o si a gro fu yu. Yu o si a gro fu yu san a obia e du. Omdati sanede, sonten, sonten yu o bigin wroko. Èn a obia o wroko wan fasi, èn yu taki oké, na so a obia e wroko. Ma dan later, te yu krin na yusrefi, te yu krin na, dan later yu o si yu o gro. Èn a gro san yu e gro, na a verschil san yu e si, na san a obia e du. Na a fasi fa a obia e wroko. Èn efu yu na wan obiasma, yu no e si no wan gro ini yusrefi, dat betekent a level san yu abi, yu abi en, omdati yu e du wan sani san yu no du. Èn sonten, sonten, leki fa mi o taigi wan sani, yu mus altijd taki nanga konfo èn gi den wroko èn aksi san yu wani. Want mi e altijd aksi fu moro wijsheid, fu moro makti. Altijd mi e aksi moro makti. Omdati sanede, yu abi moro overzicht san yu kan si èn san yu du. Dan altijd yu mus aksi fu moro makti. A no makti fu proberi fu controle libisama of de basi over konfo. Ma dati yu kan du a wroko moro na fasi. Son sma e suku makti fu de makti over libisama. Èn dati no bun. Ma mi e aksi makti fu yepi sama na fasi èn du a wroko na fasi. Daarom mensen, te wi e taki abra obia, kantasi obia, èn ini ala obia, èn leki libisama, yu altijd musu aksi over makti, moro makti. Wat mi aksi mi dan even over, even kan taki over a busi, a busi. Mensen, dan kon na kon ini a apuku. Kon taki abra a kantasi apuku. A obia mi pikin buku, ne, taki a kantasi obia, kantasi apuku no de. A no de. A no de. Daarom bati, te san yu ben aksi mi na ten, dan a sani de. Brada, san yu aksi mi so net, brada Reinier, nonkel, broer. Wan busi apuku. Ala apuku a busi. Ala apuku e tan a busi. Wan busi apu. Efu wan taki abra. A busi apuku, mensen. Ya wan apuku na apuku. Anga obia. Wan apuku. No, mensen. Son sma e taki a wan bakru. No, apuku na wan bakru. Wan bakru na wan bakru, apuku na wan apuku. Son sma taki a syatu leki wan bakru. No. Wan apuku, yu abi tu sortu apuku. Yu abi a uma wan, èn yu abi a man wan. Wan trawan de. Wan trawan de ete. Wan trawan apuku de. Ma apuku dati de Afrika kondre. A de Afrika kondre. Un sabi, na uma sa waka kon nanga den konfo, no de wan apuku loma, a abi wan apuku bene na en tapu. Ma apuku dati, a no de apuku san un sabi tide, no. A ben de wan apuku gado. A wan de apuku gado. A no de wan san un sabi. Dan mi o taki abra wan apuku gado, kon poti wan obia. Teke. A sonten a tranga poti na fasi. Sonten a tranga fu teke tyari kon bari. Daarom bifo yu kari na a basi, na apuku kon, yu abi fu waka go na a kabra nanga a bakru. Te yu du a pisi dati, dan yu o kari. Yu abi ala fosi fasi fu kari, bika sonten sonten kari, sonten sonten a no wani kon. Omdati sonten sonten yu abi fu go a busi. Sonten sonten yu abi fu go a busi kon teke en kon, meki a bari kon. Yu ferstan? Sonten sonten yu kan kari en kon. A tapu, a tapu. Doti. Ma sonten sonten yu abi go a busi. Sonten sonten yu abi waka go ini a busi. Ma apuku gado, te yu e kari en kon, daarom mi kon taki a fesi. Efu yu no abi wan apuku, no go apuku no wan. Want apuku gado kan naki yu. A kan naki yu. Kaba. Èn dati kan, te yu bari kon sonten sonten a kan kon kori yu tu. Sabi, yu abi konfo san e gagu. Sabi fu miti wan fa. Ma yu abi konfo te den e kon, den e gagu. Èn sonten sonten, efu yu no man, efu yu no e kisi a konfo dati, yu no man ferstan a gagu fu en. Srefsrefi. Srefsrefi yu no man ferstan. Omdati na wan apuku kan ferstan wan apuku. Wan igi no man ferstan wan apuku. Te na apuku o waka kon. No? Te a waka kon, waka kon. Dan un luku. A kande a bari kon. A te a bari kon so, yu luku. Want daarom sma e taki na apuku na wan bakru. No. Te a bari kon, dan a prei fu wan tra fasi. Dan a prei yu, a kan prei yorka gi. A kan prei yorka gi, yu o prakseri wan yorka dape. A prei ingi gi yu. A prei kromanti gi yu. Yu o prakseri dape. Ma yu san abi ai, na apuku ai, san de na yu, yu o sabi san e prei dape. Èn tenzij yu gangan na fa, dan yu waka miti, want yu o taki ingi, yu o du ala sani. O dansi, o du ala sani. Yu san na basi, ten dati, sabi fa yu waka, sabi fa yu waka. Didon, didon, efu yu no man, efu yu no sabi, yu o fromu. Yu o fromu. O fromu leki wan fa wan bakru e fromu yu. Yu no man friki en. Srefsrefi. Want a ten san bakru o prei basi gi yu, o suku prei basi gi yu. O suku prei basi gi yu, èn efu yu meki dati pasa, yu kan kiri a foto na fa. Èn a man dati, den tu, sonten, sonten, yu kan wasi en na doti kon, yu kan wasi en na krin. Ma sonten, sonten yu á kan abi situatie. Yu ferstan? Èn fu sreka wan, sonten, sonten wan fasi de san yu sreka en. Want alamala e sreka na wan fasi. Wan sabi de, furu sabi de, fa yu e sreka. Na ala futu na wan. Na ala futu na wan. Na alamala, a no kon pe de so. A no alamala e sreka wan fasi. A brada taki odi, odi, dus het is een leugen dat een katafi en een apuku samen zijn gegaan en kinderen hebben gemaakt die de katafi hebben. Brada, konfo, no wan konfo no e meki pikin, na soso libisama e meki pikin. A soso libisama. Un sabi taki, kon mi taki a sani. Un sabi taki moro furu den konfo san de a yorka, na sama san ben de bifo kaba, Nana Tata gi den wan tra nen, èn Nana Tata gi den makti. Di den ben de wan libisama, den no ben abi makti. Ma Nana Tata gi den makti fu den kan yepi sama moro makti. Daarom un sabi, den sama e taki konfo e meki pikin, den sama e taki bakru e meki pikin. Yu yere yu p'pa of yu granp'pa go teki tu bakru, ma now yu yere den siksi bakru de. Fa dati kon so? Den tyari den mati kon, sabi, konfo e go a waka. Na leki pe yu e go a waka yu e miti sma, a so konfo e go a waka. Dan den e miti mati. A so a de. Te wi e yere sma e taki konfo du disi, konfo meki disi. Dan so furu obia ben de. Papa Bronta. Mensen, sonten, sonten sma e taki sani. Èn sonten sani san den taki, na sani san wan gi en stori of sani san sma e meki sani of e taki. Sma e meki sani, dan den taki sani fu meki a tori de switi, dan den taki sani. Te yu ini wan bere, yu kan abi kande feifi afu, feifi kromanti, omeni, omeni fotu. Ma no taki dati. Yere mi e taki abra seibi kromanti. Mensen. Pardon, hè. Mi e taki abra seibi kromanti. Eerlijk gezegd. Eerlijk. Na soso seibi kromanti de. Srefsrefi. Srefsrefi. Yu sabi omeni kromanti de? Mi no sabi. Mi obia srefi no sabi. Kromanti moro fu kromanti. Mi no sabi pe den man mopo anga sani seibi, brada. Un taigi wan sani, un taigi pe den man mopo. A wan kromanti waka kon, a kromanti ben gi wan tori. No, a kromanti ben gi wan tori. Ma di a kromanti ben gi a tori, sama e ati. Tori dati ben de wan bere tori a kromanti ben taki. Wan bere san ben abi seibi kromanti na a bere. Seibi kromanti. Hei, seibi kromanti ben de. Ma a no taki dati a soso seibi kromanti de. A no taki taki ala kromanti san abi bari, dati den abi sei, na den de anga seibi baada. No. A no de so. Yu kon abi taki yu abi ini a bere tu kromanti, omdat den tu na den man e taki na mati anga mati, ma den man e taki a brada anga brada. Hei, a no so. A den tu ben waka. A den tu ben waka. Ten ten. Verstaan? Ten ten a den tu ben waka. Mi taigi sama, un mus sabi taki di yu e kmopo Afrika waka kon, sonten sowan ten frei. Sowan ten waka kon den sama. Ma den wan san e frei, dan mi o taigi wan sani, wan baa, dati wan sani. Abra a weti doifi. A weti doifi, san wi e taki, dri weti doifi. Den kromanti dati frei mopo a Afrika kon. Den kromanti dati, no tan o. Den de Afrika baka. Den de Afrika baka, den gwe. Ma un sabi wan sani. Go taki go doro nanga wan frow a buku Gado. Te wi e yere den sani, un sabi san wi e yere so te. Wan buku Gado toch, mensen. Te yu kon dansi toch, un mus luku bun te yu dansi. Na uman wantu. A uman wan te yu dansi kon, moo furu e saka go a doti. Dan a abi en sekeseke na en anu. Dan yu dansi anga en sekeseke. Dan yu waka. Te yu waka so, dan yu waka wan fasi tapu a doti. En e piki en tapu a doti, en kindi tapu a doti, e waka. Den kromanti, den Apuku Gado dati. Na den uman wan. Den uman wan e snapu dansi tu. Wi si den wan san de a doti. Den wan san de a doti, den uman wan. Meki spotu nanga den dati. Den dati, na Apuku. Na den wan san abi furu dresi, furu sabi. Den abi furu sabi. A den dresi wan. A den wan san abi furu sabi fu dresi. Sonten, sonten den Apuku dati, yu no man feni den. Sama e prei gi den. Prei gi den. Ma furu den no de o. No. Den no de. Da a man wan. Sonten, sonten yu e si. Te den, en moo fu te yu si Apuku bari, en meki bun bari, en bari, en bari sonten, sonten kon a kromanti. Yu ferstan? Na Apuku Gado, man wan. Sabi taki. Te a waka kon sonten, sonten. Sonten, sonten yu kan si en anga wan owru. Sonten sma e prakseri wan kromanti. Sonten, sonten a uman wan, yu si a waka kon anga en dri patu tapu en ede. Dan a hori en wan sani, dan a owru de wan sei. Sonten, sonten, a abi wan tetei na en bere kon so. Dati na a obia srefi. Dati na den obia wan. Yu ferstan? Ma un no meki spotu nanga den. No wan, den no wan konfo, bika Apuku Gado abi furu sabi. Efu sonten so, dan na fu den wan obia. Ma anki iniwan fu den, iniwan Apuku san e bari, san de tapu wan libisama, abi sabi. Ala konfo, ma Apuku Gado tyari furu sabi. Èn te a de tapu en asi, èn luku en asi na fa. Èn mi o taigi un wan sani fu wan Apuku Gado tu, un sabi. Unu san e abi Apuku Gado san e bari un koko. A no man anga fuka sani. A no man anga dyugudyugu. A no man anga taki kon poti en so. Taki leki yu a wan manenge, dan yu abi, of wan uman sama, dan yu e waka waka, sribi ala sei. Daarom yu e yere sma e taki, mi e sribi nanga wan manu sonten, of mi e sribi nanga wan uman sonten, a de. Yu go a wan obiaman, a obiaman e taigi taki, na a manu san yu abi de, ya fu a manu of a uman abi wan bai wan foto. No, srefsrefi. Yu mu denki wan sani, efu wan umasma of wan manengre kon taigi taki, ei, yu mus teri mi Apuku, toch? Den aksi en, efu na Apuku dati e bari tapu en ede. Efu na Apuku o gi en a moni fu meki a bai a podo gi en. A sma dati te, a sma taki kon taki kon taigi so wan sani, yu bedank a sma dati. Yu taigi en no, mi no de. Mi no bai en gi. Mi no bai en gi. A law yu e law. Dan yusrefi san abi konfo, kande sonten sonten yu no bai noti gi a konfo fu yusrefi. Dan fa yu o go bai wan sani gi wan tra sama? Èn mi o taigi un wan sani tu dyaso, arki bun. No e proferi bai wan sani gi wan tra sma fu konfo sani. Efu a yu pikin, yu kan du en. Ma efu yu pikin e wroko, yu no bai en. Ma no bai wan konfo sani gi wan tra sama. Bika efu yu du dati, yu si yu den konfo fu yu, den o teki mandi. Wan sonten sonten yu no bai noti gi den konfo fu yu, yu go bai yu wan, den man kan keki. A no gek. Daarom a sani san mi e taki fu wan sama o taigi taki yu bai wan sani gi en a puku, yu seni en go taki no, mi no o du en. Na yu a puku, yu bai en. Dan mi no abi fu sribi nanga yu, dan mi no abi fu de nanga yu. Yu mus taigi a sma dati, betre yu go luku san e psa nanga yu. San yu e du. Bika san yu kisi, na wan sani na puku wani taigi yu san yu e du. Daarom mensen, wan puku san de nanga yu, yu mus de voorzichtig nanga en. Sori o sori yu ala sani. Ala sani. En daarom mi e taigi yu altijd, yu mus bribi tapu yusrefi. Omdat sanede, efu wan puku e bari tapu yu koko, dan a o kon waka miti yu fu tyai yu boskopu, ma o kon krin kon taigi yu a boskopu. Krin, krin, krin o taigi yu wan boskopu, èn o de leti a yu sei. Èn efu yu man libi na a fasi nanga en, dan yu o si taki sani o go. Sani o go na a fasi. Ma ten ten yu no wani du san a puku e taigi yu. Èn mi o taigi wan sani tu. Wan puku, en no e basi fu ensrefi. Sama no e prei basi gi wan puku gado. Daarom meeste sma, umasma, manengre. Ma furu na umasma, yu e si srefi taki sonten, sonten den uman e snapu. Te mi e taki den uman e snapu, sonten, sonten den no abi man. Ma a no taki dati den no man abi man. A no taki dati den uman e o libi, no. Want a sani, un mus sabi wan sani. A no ala libisama mus abi wan sma e libi nanga den, mus abi wan uma of wan man nanga en. Ma un no mus denki dati na wan takru sani. A no wan bun sani. Ma wan puku na wan fuferi konfo san no man nanga furu sani. A no taki a abi furu trefu. Ma na wan puku sani, wan puku san no e teki noti. No waka fu prei wan, no waka prei basi gi wan sama san kisi wan puku. Anders yu o kisi trobi, yu o kisi problema. Yu o kisi mama problem. A no taki na a libisma de so, ma na a konfo san yu waka nanga en, na a puku san de nanga en. Den no wani sma prei den basi. Èn furu sma no sabi. Den man e taki kromanti na feti. No, a no a kromanti wan, na a puku gado tu. Na a puku gado, na wan feti kromanti, na wan feti konfo. Dido, dido, san yu denki abi wan howru ne en? Te wan puku gado de, moo fu abi en puru, abi isri na en, e weri isri. Sonten a puku gado, te yu si wan puku gado, wan trutru a puku gado, a no wan trutru, wan puku gado, a wan san waka kon, nanga a wodi di de kon, na en san a kon de, san tyari de kon kon. Te yu si a puku gado srefisrefi, dan yu si omen isi de na en skin. A no wan, a no tu, a no dri, a no fo. A yesi e yere si nanga soso isri. Te yu luku en. Verstaan? Daarom un mus sabi. Daarom te yu si wan puku bari, a te bari kan nanga faya. A te wan feti. A leti wan kromanti. Un verstaan? Daarom mensen. Brada san aksi, aksi mi abra, na busi a puku. Yu abi wan sortu a puku. Na busi. Yu no abi frow. Yu no abi se, yu no abi watra. Yu abi wan. Kromanti yu abi busi, yu abi watra, yu abi busi, yu abi wan srefi. A puku na wan. Kantasi yu abi. Kantasi na busi. Un verstaan? Kantasi na busi. Busi e taki. Den sortu kasami di brada. Èn sonten, sonten moro furu na den busi. Ma den ten san den, dan mi e koti, dan sonten, sonten e gwe, e gwe moro fara. E gwe fara we. Sonten den wan, den wan san de a pranasi, den de a pranasi. Ma den de na busi fu a pranasi. Èn sama sabi ini a pranasi pe den de. Te yu go a presi so, a wan pranasi, Yu o go a busi. Dan den man o taigi yu taki, te yu go ini a busi dape, te yu doro so wan pisi, no meki wan links of no meki wan rechts. No go dati sei, wan kant'aksi dati dape. Èn un sabi, ala pranasi abi kant'aksi. Ala pranasi. Den de. Kande sonten, sonten sama no miti nanga den. Ma den de. Pranasi abi kant'aksi. Ala kondre. Dan leki fa ala kondre abi a dyumakama. Ala kondre abi wan. Leki fa ala kondre abi bakru. Ala kondre abi. Leki ala kondre abi leba. Èn ala kondre, ala pranasi. Sonten, sonten sama e teri soso a bakru. Sonten, sonten sama e teri soso a kromanti. Sonten, sonten sama e teri soso a luwangu. Un sabi, efu a Nana Tata poti ala den konfo, èn efu den sama, den bigiwan fu unu, na a odi, dan waka kon nanga ala den konfo. Èn ala den konfo, ala den sla, ala den libisama, den brada nanga sisa fu unu, den uma, den mama, den papa fu unu, dan waka go ala pranasi san den ben de na Sranan kondre. Den waka nanga ala den konfo. Dan alamala den man kaba. Nanga den wan san ben de na Sranan kondre kaba. Daarom mensen, un sabi, iniwan kondre abi den. Iniwan pranasi abi den. Èn iniwan pranasi yu abi fu teri, a no trobi so pranasi. Yu abi fu teri, winsi san yu si, teri. Èn teri iniwan, a no trobi fa a tyen, teri alamala. Gi respeki. Bikasi a no meki sama si yu leki. A ten leki wan libisma yu sabi a ten tranga. Winsi fa a tranga, winsi fa a tranga. Winsi famiri no wani yepi, yu feti gi yusrefi nanga yu pikin. Efu yu abi pikin, yu feti gi den. Dan sanede yu feti gi den? Bika san e kon na baka, san e kon na fesi, yu no sabi. Dan yu meki den ready, san e kon. Èn taki yu, yu skin krin, èn dan yu meki suga den. Daarom, furu fu unu san na pranasi sama, san para wan, un sa fu para se. No? Un fergiti, un no wani go ini a verleden sonten, sonten, un srefsrefi. Want efu un go ini a verleden even nomo, baka katibo, san den sama fu unu du na fu para, gi para. Toch, san den du, dan yu e si, èn san den meki un si, san den du, èn meki un go even denki fa den du en, èn fa sanede den du en. Omdat furu sama, furu paraman, no e denki, mi o taki en krin na fa a de. Furu paraman no abi denki, no e denki srefsrefi taki san wi abi fu du baka katibo. Den bai pranasi, den sori wi taki un brada nanga sisa, neef nanga nicht, un kan kon na makandra èn du wan sani gi den pikin san mus kon na baka, san mus kon na fesi. Èn dati, un musu libi na wan fasi, leki brada nanga sisa, leki neef nanga neef, neef nanga neef. A so un musu libi. Un no mus libi nanga feyanti, un no mus libi nanga bigi-ai. Want un no denki den alamala ben abi wan sani, no, wan fasi, no moni nomo de. Taki no. A moksi den moksi moni kon na wan. O sembo. Na leni den leni na uma a moni. Fu bai, want a uma no ben abi a moni fu bai a pranasi. Den si, den libi nanga den sama a sei, nanga birti. A dati a so un libi. Un no denki un wan, un no abi bigi-ai, un no denki feti unsrefi, un no denki un wisi unsrefi. Dan un o man libi na a fasi fa un libi. Èn un abi sani san un abi ini ede, un yepi. Winsi a no yu, winsi yu a no wan paraman. Ma na a fasi san den sama disi du, den no e du en gi soso paraman. Toch? A tori dati na fu wi, den Sranan. Taki un luku bun fa den diki, san den paraman du. A so un libi nanga unsrefi. A so un kon, man kon, makandra anu kon na wan èn libi a wan fasi. A fasi fa wi e libi now. Wi feti anga sani. Teki san. Mensen, mensen. Mi e bari un alamala wan switi, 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 switi dei. Tide mi taki abra Apuku nanga Kumanti. Mi howpu taki un teki a sabi disi tyari gwe. Mi e bari odi gi ala man. Hanging around Naomi, Divine, KD Gaines, Orlando, Jordan, Jim, Wilfred, Ivan, Leroy, un alamala dape anga Nesta, odi odi, fa fu yu. Anga ala lespeki, anga Celine, odi odi, Wilfred, odi odi, un alamala dape tapu YouTube èn tapu Facebook. Mi e bari un dape wan bigi odi anga wan bigi grani mi e gi un alamala dape. Nanga ala lespeki fu a nana, fu a tata, tapu na dei disi di un teki a ten fu kon arki a programa Konfo na wi sani. Ya mensen, jullie daar zo op Facebook. Kon mi luku san mi kan leisi dape. Kon mi poti mi bril, mensen, dan mi kan leisi en falek moi. Mensen, want a mi e kon takru, mensen. Hello, Jero, odi odi, Jermaine, odi odi, Lovely, odi odi. Kon mi luku dyaso. Brada Beo, odi odi. A sani no wani go so leisi. Ya. Ryan, odi odi. Harold, Nala, odi odi. Rose, Rose, odi. Pita, Sisa, odi odi. Tyson, Lisa, Marion, Melo, odi odi. Ronald, odi odi. Marijke, odi odi. Raul, Gracia, ala sma dape, Nella, Nella, odi odi. Vogelland, odi odi. Sonja, odi odi. Max, odi odi. Sabi Mundo, odi odi. Brada Marion, odi odi. Ei, wakti, wan sani ape kon. Even, even. Marion e aksi, odi odi. Hoe komt dat vooral in de wereld van sinds kort week was dat het is klopt. Ya, brada. Ya, sisa, mi no sabi san yu e bedoel, a sani, ma wi o piki yu later ini a tra program. Ivan, odi odi. Mensen, un sa, den wan san mi no kari nen, na tapu Radio Guyaba anga YouTube anga Facebook. Mi e bari un alamala wan odi odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Disi ben a program Akomfo na wi sani, un ben taki abra Kantasi obia nanga Apuku obia, mensen. Un mu sabi taki iniwan obia na obia, iniwan konfo na konfo, iniwan tyiman wan tyiman, ini kabra na kabra, èn ini profeti na profeti, mensen. Daarom, mensen, un mu lobi unsrefi. Un mu lobi ala den konfo fu unu, omdati yu na konfo, konfo na yu. Èn na san yu wani a konfo e du. Tenzij na wan sani san yu aksi san a no man du. Èn un no mu denki, èn un no mu kisi mandi, want konfo lobi yu fa yu de, bika yu na wan sani na Tata seni kon gi fu luku yu, dati ala sani waka bun. Mensen, ik groet, hopi wan switi sonde go doro, wan switi neti. Efu wan sani go sribi now de, un go sribi. Goedenavond, goedenavond, goedenavond. Goedemiddag, goedemorgen. Un alamala san de a lontu lontu. Mi e bari un alamala wan bigi odi fu dya uit. Mensen, odi odi, lobi nanga brasa nanga switi switi, mensen. Un lobi unsrefi. Un no feti nanga unsrefi, mensen. Un brasa unsrefi èn un yepi unsrefi, mensen. Un no de nanga ogri. Ogri no bun, mensen. Srefi srefi, mensen. Dan mi e bari un odi. Mensen, lespeki nanga grani, te na te na tata. Odi odi. Doei.